Swpyr Siôn sy'n yma, a dwi'n mynd i bod yn chwarae game o Minecraft. So ie, dwi'n mynd i bod yn neud o yn survival mode, a wan, dwi'n mynd i bod yn cychwyn y game. So, wan di yma, dwi disgwyl. Mae jyst yn dangos pethau sydd wedi wneud pethau. So, wan dwi'n fyma. So, yeah. Dwi heb di chwarae fo ar Xbox One, so Xbox Siôn o blaen, ond dwi wedi chwarae fo ar 360, 360. So, yeah. Be dwi'n mynd i bod yn trio wneud ydy gael siwgr. So, unwaith dwi'n ffindio siwgr, bydd fi'n oce. So, be dwi'n mynd i wneud rwan? Trio ffindio lle dwi'n gallu gael sugar cane, rhywbeth. Sydd bod yn roa. Dwi'n yn siŵr beth yw'r sŵna, ond... o, mochyn. Ta! Dim mochyn ma'n meddwl. Mochyn. Yay! Dwi wedi cael bwyd. So wan, dwi'n di... bwyta fo. So wan... cwningan. Helo, cwningan. So wan dwi'n mynd i fod yn trio chwilio fo. Iawn ta. Mochyn! So wan dwi'n mynd i fod yn gofio i'r ochr arall. Be sy'n off yma? Okay. So wan, sut dwi gael allan o fyma? So wan dwi wedi gael allan o fyma, dwi'n mynd i bod yn fideo. Fod siwgr yn lo. Cyntaf dwi'n mynd i gorau trio creu cwch. Be am hwnna dweud? Achievement unlocked, getting wood. Punch tree till a block of wood pops out. With X to launch. Wel, dwi'n mynd i wneud hynna. Iawn. So wan dwi'n wedi gorau trio creu rhywbeth. Be'n gorau gael ei wneud cwch? No.
cymryd 2. So, wan dwi wedi gael o. Dwi wedi gorfod creu cwch. Lle mae yna cwch? Dyma ni cwch. Dwi wedi creu cwch, wan dwi'n gallu nofio'r ochr arall. Da ni off. Dyna fo! Dwi wedi mynd i fo. Wan dwi yma! So wan. So, os dwi'n fel mae'n deud siwgwr. Dwi wedi creu o siwgwr! Dyma fo. Siwgwr. Wel, dim ots am y sŵn yna. Sy'n wedi cael ymlaen efo be da ni'n neud. Efo be dwi'n ni'n neud. Ia. So. Be oedd da ni'n mynd i neud eto? O ia, a ma'n ni'n mynd i gael. Ma'n ni'n mynd i trio gael cwch arall. Arall. Felly mynd i ddod hwnnw. Tro yma dwi'n di dod â hwnna efo fi. Dyn. Iawn ta. Mwy o siwgr. Na. Na i ddod yn ôl at chdi wedyn cwch. Dwi jyst eisiau gael hyn. Iawn ta. Wan, dwi'n mynd i trio gael yn ôl lle o'n i. I chwilio. Be fel y fi'n neud nesa? Gad fi gweld. Pumpkin. Tap cwch. Cwch gwirion. Iawn ta. Pumpkin. Wow. Spooky Siôn. Da ni'n aw. Dyma ni dwi'n gweld y well one.
trio wneud. Be o'n i'n meddwl wneud oedd creu cacen. Ble ti angen i creu cacen? Dwi'n gyrraedd hwn lawr rwan, gweld o. Ti angen 2 siwgr, 1 cwpan, 3 wheat. 3 wheat, 2 siwgr, 1 wy a 3 cwpan o llefrith. Iawn. Fi heb lot o amser, ond ie. Ond ie, so. Buwch. Ie, buwch. Dwi'n ei syniad. Be os dwi'n gallu trio creu pickaxe? Helo, nos. Nos dach, nos. Helo, gynnion. Nos dach, gynnion. Okay. So. Dwi'n trio creu hwn wan. Achievement unlocked. Time to mine. Wow. So. Mae yna troi nos wan. Dyn am da. Ond mae'r monster sy'n mynd i ddod allan. Ma nhw'n barod i dod. Ia, Mr. Iar, mae na monster yswan. Fideo. Just dabat di hwnna. Disgwyl funud. Beth dwi'n lladd yn dabat yma? Beth dwi wedi gael? Ni'n mynd licio hynna. Di'r pethau yna mynd neis. Iawn. So, wan dwi wedi cael... Pam mae hynna gorau digwydd? Dim un o hynna. I'r dŵr! Dwi'n dod ar ôl fi, mynd am da. Dwi'n cysgu. Dar yn normal fan. Iawn ta. Neidio. Beth? Wel, wan dwi'n di trio chwilio am pethau. Mae'r dyn yna dan. Dwi'n meddwl mae di marw wan. Ti di marw? Do, ti di marw. So, wan... Ci! Ci, be dwi eisiau chdi wneud ydy aros yn llon... Ci, be nes i dweud am aros yn llonydd? Ci, be dwi eisiau chdi wneud ydy aros yn llonydd. Nes i'n mynd yn y twtio chdi. Ci, aros yn llonydd. Daniau, ci gwirion. Dyna ni. Wan ti lawr fan'na, dwi'n gallu chwilio i gael
O, chdi. Ok, bod fi cyntaf creu rhywbeth. Pam na'n tyfu nhw? O, waw. O, maen nhw'n flin. A maen nhw'n dod ar ôl fi. O, yes, yes, yes. O, da chi dau'n edrych ar fi. Ie, dwi efo ci. Ydw i'n mynd i roi di ffwr un o wedi. Ok. Beth am ci a? Dwi wedi cadw fo mewn yn y pit na, dipyn bach i roi hir. Twll. Hei, babi. Hwre, wan di efo dau ci. Cetid cwn. So, wan di efo cwn, siwgwr a cwn. Mae hwnna'n gwenan. Sorry. Da ni'n licio fo. Dwi efo syniad. Lladdo. Da iawn. Wan ti'n gael o. Ok, lladdo. Da iawn. Pwy sy'n cariad? Be o'n nhw'n neud? Ok, iawn, dwi wedi gael y papi bach ma. So, dwi wedi deud ta, gweld chi wedyn.